E, ni bula, ni bula. Vinaka vakalevu na sema mai na yakavi ni Siga Tabu nikua. Sa oti qo na 5 ena 3 na miniti. Vakabula sara tiko yani vei kemuni kece, ragone. Qo tale dua na noda Siga Tabu ni tukuni. E, talanoa, da na gade sara tiko ena dua na vanua ena vualiku kei Viti. Ia, au nuitaka ni o ni bulabula vinaka tiko, na vanua cava ga o ni sema tiko mai kina ena yakavi vinaka ni siga nikua, Siga Tabu. Nuitaka ni o ni sa lesu mai na lotu, nuitaka tale ga ni o ni taleitaka na kemuni vakasigalevu. Ia, au kila ni o na e vakasaqara dua na vakasigalevu vinaka nikua. Meu sa bula re, bula sia, bula vina, na vanua cava ga o ni sema tiko mai kina ena yakavi nikua. Bula vinaka e Mosi Mule. Bula re, bula re Sera Tabakau. Bula vinaka, bula vinaka tale ga qasenivuli Losalini Batikota, sema sara tiko qo mai na vanua yawa, mai Mongolia, ena vualiku kei vuravura. Totoka vakaoti. Vinaka vakalevu marama naita na dau veitokoni tiko mai. Bula vinaka, Mrs Vesikula, Sereana Vesikula, bula vinaka Oji. Vinaka, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai ena noda tukuni ena vei 5 na kaloko kece na yakavi ni Siga Tabu. Da marautaka na macawa sa oti, eda gole tale tiko kina na so na veivanua mai Vanua Levu, e? Ra marau tiko na gone ni Vanua Levu ni levu na ka da vulica, ratou mai Dogotuki, ni bula, ni bula vinaka, vakatale kina ratou mai Dama, dua na wekada mai Bua. Da marautaka na siga nikua, eda na gade tiko kina i Kubulau. A vosoti au, Koroalau. Macawa mai qo, eda na lako i Kubulau, kei macawa tale tarava, eda na gole tiko i tikina o Labasa. Eda na vakamuria tiko na abaca. E tekivu sara ga mai vei na ba, na Bua, sa da qai gole sobu tiko mai Cakaudrove, sa qai veitaratara mai Cikobia, da qai gole mai Dama. Na veivanua kecekece vaqo, eda na vakamuria tiko ena loma ni yabaki qo, me yacova sara na vula o December. Vinaka, vinaka vakalevu vei kemuni na dau veitokoni tiko mai. Qo ga so na vakadidike au dau cakava ena noqu wili vola, au dau vakasarava eso na video, au dau vakawilika eso na italanoa makawa, kau nanuma me wasea yani vei ira na gone. Qai wasei sara ga ena noda vosa sara ga vakaviti. Me vaka ni da kila tiko na gauna nikua sa levu na veimataqali vosa sa tu ena vuravura na gauna nikua. Vosa vakaPotukali beka se vosa vakaSipeni, Spanish, na vosa vakaArapea. Ia da marautaka ni dua na ivatavata vaqo me da rawa ni veitalanoa sara ga kina vakaviti. Ia da veivosaki sara ga ena noda vosa. Ia au nuitaka tu ni na qai dua na gauna me muri, ena qai sureti mai so na noda vulagi me ra na mai tukuni ena nomuni vosa sara ga. Na nomuni vosa sara ga. Au nuitaka na vula beka o June. Vula o June, ena qai sureti mada mai so na wekada ena tikina vakaturaga o Labasa, me ra na qai gole mai, me ra na qai mai talanoa sara ga ena nomuni vosa sara ga ni sucu, e? E a ga so na ituvatuva sa tiko, vakavinavinaka sara vakalevu vei rau Taki na, ena nodra dau vakamuria tiko mai na noqu program. Kevaka o ni se bera ni subscribe ena noqu YouTube channel, kerekere mo ni qai subscribe kina, o qai raica na mataka nikua sa 7000 na subscribers. Vinaka vakalevu vei kemuni na dau vakamuria tiko mai na noqu program. A tekivu na program qo na vula o Epereli ni 2020. Qo sa qai rua ga na yabaki. Na vakavinavinaka ni rawa kina vei keda me da mai veiwasei tu ena ivatavata qo, e? Ka ga au kila, au wasea, kevaka e cala au kere veivosoti, kevaka o ni qai veivakadodonutaki mai, ni qai vakadodonutaki au tale ga mai, baleta au tale ga au vuli tiko. Au tale ga au vuli tiko. Vakavinavinaka vakalevu na nomuni veitokoni. Ena Facebook, au qai kidacala na siga na noa sa ratou veitaratara mai na Facebook ni sa yacova na 50,000 na followers. Au vakavinavinaka tale ga kina. Au dau sega soti ni dau vakamuria tu na wiliwili, na luvequ cauravou ga o Leo, e dau matai na, dau taleitaka o koya na fika. Vakamacalataka tiko na moka o koya vei au ka, isa. Vakavinavinaka vakalevu vei kemuni na dau vakamuria tiko mai na program qo, qo na program sara ga ni vuli. Na da dau mai sota vata ena veimacawa ena noda veiwasei. Ia, me vaka na kena ivalavala, ni dau tekivu raici au sa baci sara na wili vola, na vakamacala, kevaka e rawa ga ni da rogoca mada ga dua na sere mai vei iratou na wekada mai Cakaudrove, Bua kei Macuata. Vakabula sara tiko yani vei kemuni taucoko sara na vanua cava ga o ni sema tiko mai kina. Au nuitaka ni o ni na taleitaka na porokaramu kei na itakitaki e sa vakarautaki tiko yani ena siga vinaka nikua. Na rogoca mada qo na nodrau sere o Talei kei Nemani, na sere ni Cakaudrove, Bua, Macuata. Au nuitaka ni da taleitaka me tekivuna tu na noda veitalanoa nikua. Nomuni vanua taleitaki dina, dau gadreva lo voli meu taleva vakavica. Tolu na kena yasana, Cakaudrove, Bua, Macuata. Dua bulu ga na yacana, sa i vanua levu raraba. Bula mai Lalagavesi, Caumatalevu kena ikarua. Bula Nasau kei Bua, taukei ni Cakaunitabua. O Taveuni e rogo na kena yanuyanu bulabula. Cici Kosova tu nikua, yalayala kei vuravura. Wananavu na veika bula, veiyalovi na veitaukai tua, veivuniniu era sua malua, kena baravi na ura eda musa. Sega ni dau cata, sega ni dau kua, na tagi maucia kei na yasi boiyawa ni Cakaunitabua. Rogo na delana mai Kasi, ena vatu talei kece ga. Koula kei na tini wainunu, veipaini mai Sekaka. Dovu na kauwai kamikamica, na uidivi kei Babasiga. Na dalo mai Bua au diva, ena kena kana vinaka dina. Wananavu na veika bula, veiyalovi na veitaukai tua, veivuniniu era sua malua, kena baravi na ura eda musa. Sega ni dau cata, sega ni dau kua, na tagi maucia kei na yasi boiyawa ni Cakaunitabua. Sega ni dau cata, sega ni dau kua, na tagi maucia kei na yasi boiyawa ni Cakaunitabua. E, sa rogo vinaka dina na nodratou lagasere, o Sofaia, o Nemani vata kei Talei, totoka vakaoti ni ratou lagata tiko na sere ni tolu na yasana mai na noda vanua ena vualiku kei Viti, na yasana vakaturaga Cakaudrove, Bua kei Macuata. Vakatulou saka tiko yani ena veidela ni yavu tabu kece sara ena noda yasana e 14 ena noda vanua mai Viti. Au nuitaka ni rogo vinaka tiko yani na biau livaliva ni noda veiwasei kei na noda tukuni ena yakavi vinaka nikua. Vakavinavinaka vei kemuni ragone o ni vakarorogo tiko mai. Au nuitaka ni o ni sa na vakavakarau tale tiko beka oqo ena vakayakavi, ena yakavi ni Siga Tabu ni sa oti tiko oqo na 5 ena 14 na miniti. Me vaka au sa vakamacalataka tiko yani ni na macawa sa oti, na vanua eda na gade kina nikua. Ia, vei kemuni ragone, ke o ni vakarorogo tiko mai, laveliga kevaka o kila na tikina cava eda na gade kina nikua. Tikina cava eda na gade tiko kina nikua, ke o kila, taipataka sara mai ra. Vola mai ra na vanua eda na gade tiko kina nikua. E so na itukuni tiko oqo, dua tale ga na vidio lekaleka tiko oqo, me baleti iratou na wekadatou eda na gade tiko kina nikua. Kevaka o kila, vola mai. Malo bula Mersey Niudamu, dou bula vinaka mai Green Slope Farm, mai na yasayasa vakara ena tauni rairai totoka o Nadi. Vinaka vakalevu vei kemuni na sema tiko mai na yasayasa vakara, ni bula, ni bula vinaka. Malo bula Ledua Radogo. Vinaka vakalevu na sema mai. Na marama naita Melaia Lutu Nabiau, ni bula, ni bula vinaka. Vaka tale ga kina o Jone. Jone Tivike, turaga ni Cikobia, sema sara tiko mai Serene, na siti levu o Serene. Au kila ni vei kemuni tale ga na tata vata kei na nana, au kila ni levu vei kemuni ni na sema tiko mai ni na 7 na kaloko na bogi nikua, e? Baleta na dua tiko kina na noda vulagi, turaga ni Ra, e tiko tale ga qo mai Serene, eda na veitalanoataka tiko kina eso na itukutuku se talanoa me baleta na curu vanua i Australia. Lelevu ra dau vinakata me ra laki vuli, se me ra laki cakacaka, se me ra lako vagade, se me ra curu vanua i Australia, rawa. Io, e tiko na kena lawa me da vakamuria, e? Ia nikua, qo e dua na noda veitalanoa me da veiwaseitaka kina o ta vata kina na cava me rau cakava. Keda tale ga na gone, na cava mo cakava e koronivuli? Dua sara ga ya, kevaka o via lako Australia, vuli vakaukauwa. Cakava nomu homework. Tukuna mo teacher mo cakava nomu cakacaka i koronivuli, cakava. Baleta na veika lalai da cakava i vale, ni da cakava noda homework, ni da dau vakarorogo vei takina, ni da dau vakarorogo vei teacher, na ka vinaka na lako mai vei keda. Na tadola mo na matanikatuba, na pasi nomu veitarogi, na soli na nomu scholarship mo lako i valagi. Io. Lelevu vei keimami vaya. Lelevu, e au mada ga, noqu ta, noqu na rau sega ni cakacaka vinaka. Ena noda sasaga ragone, me da vuli vakaukauwa i koronivuli, na rawa. Doctor T tale ga koya vuli vakaukauwa. Qai rawa kina na nona scholarship, au qai rawa kina mo lako Australia. Ko na veitalanoa na 7 na kaloko, eda na soli vakasama kina, e? So vei kemuni ni via lako tale ga. Io, rawa. Ke sa lako Doctor T, ke sa lako o tau Isikeli me lako i Australia, se rawa vei Jone Tivikea, ko dau nunu tu ga mai Cikobia. Sa boso levu sara tu ga mai Serene. Rawa. Vinaka vakalevu vei kemuni na saumi taro tiko mai, vinaka vakalevu, donu vinaka Taniela Kepa. Tikina o Koroalau. Laveliga ke o gone Koroalau. Laveliga. Vinaka, sa raica tiko na ligamu. Vinaka, vinaka vakalevu raica. Levu sara na gone ni tikina o Koroalau era sema tiko mai nikua. Vinaka vakalevu. Nikua eda na vulica tiko kina e vica na koro tiko mai Koroalau. Kevaka ko gone ni Koroalau, biuta mai na yaca nomu koro. Biuta mai na yaca nomu koro. Koro cava mai Koroalau na nomu koro? Se vaka se koro na nomu bu, se nomu kuku mai Koroalau. Vola tale ga na yaca ni koro. Nikua eda na vulica tiko kina levu sara na ka me baleta na vanua totoka oqo, Paradise, Koroalau. Vakabula sara tiko vei Radini, Mere Buli Sovasova. Sema sara tiko o koya mai Labasa, o koya marama ni Koroalau. Na gauna sa rogoca kina o koya na macawa sa oti ni da na gade tiko i Koroalau nikua, dua na ka na nona marau. Ka o koya, vinaka vakalevu Doctor T. Tou sa lako sara ga qori noqu koro, ia, tou sa na gole nomu yasayasa, e? Vinaka, vinaka vakalevu vei kemuni na sema tiko mai. Vinaka, vinaka vakalevu na cavuta tiko mai na nomuni veimataqali koro, totoka. Totoka vakaoti. Dou bula mai Naimalavau, mai Nakelo, mai Tailevu, bula vinaka Ema Lowani, sa dina. Eratou sema tale tiko ga mai na wekada, turaga marama naita, ena yasana vakaturaga o Tailevu. Ni bula, ni bula vinaka. Vinaka vakalevu na nomuni sema tiko mai. Totoka, ia. Se bera ni da gole yani na noda tukuni, eda na raica mada na yasana vakaturaga o Cakaudrove. Laveliga mada, kevaka o kila e vica na tikina Cakaudrove. Vica na tikina. E? Kevaka o kila na iwiliwili, e vica na tikina ni yasana o Cakaudrove, biuta mai. Biuta mai ena chat i ke, vola mai vica na tikina e Cakaudrove. Kena imatai ni taro ya. Kena ikarua, e vica na koro. E vica na iwiliwili ni koro ena yasana o Cakaudrove. E? Lori mada e vica mada era kila. Kevaka o kila, sa vica na yaca ni koro sa volai mai qo, vinaka vakalevu Ana Rero Qara, sa biuta mai o koya na koro o Vuinadi. Eica, dou bula, dou bula vinaka mai Vuinadi. E a tale ga e dua na koro e tiko ena tikina vakaturaga o Koroalau. Dou bula, dou bula vinaka. Io. Laveliga kevaka o kila e vica na tikina e Cakaudrove, e vica na koro e Cakaudrove. E, ko qo na lesoni jokarafi, e? A dou vinaka me na dou kila tu. Ni waraka tiko na sau ni taro me lako mai. Au raica e so na fika e volai tiko qo, ni volai tiko kina ni rauta tiko ni na iwiliwili ni tamata tabu saka yani ena vanua vakaturaga o Cakaudrove ena yabaki 2007. Qo na turi kina na iwiliwili ni lewe ni vanua, e? Da na raica mada vei na vanua vola kina na iwiliwili qo. Kevaka o kila na iwiliwili ni koro kei na iwiliwili ni tikina mai Cakaudrove, ni vola mai. E? Wa, sa yali na tiki ni pepa vola tiko kina na iwiliwili ni lewe ni vanua. Ia. Tou na raica vata mada na, okay, vinaka e Sava Koraniu. Oi, voleka ga qo, wili. O vaqaqara tiko tu ga qo e mataqu, sa vosota sara. Na levu ni wiliwili ni lewe ni vanua ena 2007, ena yasana o Cakaudrove, e rauta ni 49,350. E? 49,350. E? Vinaka, vinaka vakalevu. Na itukutuku e yaco mai ena wiliwili ni lewe ni vanua. Na levu ni vanua vakarivirivi, e volai tiko qo e 2,816 square kilometers. Ya na levu ni vanua, e? Na qele, kei na veiyanuyanu, kei na vanua e umana tiko na vanua vakaturaga o Cakaudrove. Ni tiko e so e vanua levu, na tiko tale so kora e veiyanuyanu era ciri tiko wili kina o Taveuni, na yanuyanu o Laucala, yanuyanu o Qamea, yanuyanu o Yacata, levu tale na veiyanuyanu era tu, wili tale ga kina na qele levu. Na qele levu tale ga e wili tale tiko ga i Cakaudrove, e? Oi, vinaka, vinaka vakalevu Taniela Kepa, sa dina. O, nona nau e marama ni koro o Vuinadi. Sa dina, vinaka, vinaka vakalevu sara. Bula vinaka Peniasi Dakuwaqa, dou bula vinaka na vakarorogo tiko mai. Isa, bula vinaka Taivaro, dou bula vinaka, vinaka vakalevu sara tau na sema mai. Nuitaka ni rogo vinaka tiko yani na biau livaliva ni veiwasei ena siga vinaka nikua. Ia, sa sauma tiko mai na taro qo o Sava Koraniu. Tukuna tiko mai o koya, e 16 na tikina. 16, donu vinaka. E, donu vinaka, 16. E, 16 na tikina e Cakaudrove. Ka 134 na koro. E, totoka. Vinaka vakalevu, e Sava, e nona tukuna mai o koya, 134 na koro. Ia, o yau volai tiko ga qo vei au, 132. E de lakolako beka, e donu tiko beka o e Sava, e? Ni so na gauna dou volai mai so na koro, e so ra dou volai tu ga vaka me tikotiko vagalala, e? E so sa ra levu tale ga na kedra wiliwili, sa ra wili tale ga mera koro tale ga. Vinaka vakalevu sara, e Sava na nomu wasea tiko mai na iwiliwili ni tikina e Cakaudrove 16, kei na wiliwili ni koro. Bula sia, qasenivuli vakacegu Akanista Rabe, totoka na sema tiko mai ena siga vinaka nikua. Ia, da na wilika mada na veitikina, koya e 16, koya sa tukuni oti mai ya. Eda na wilika yani qo na tikina o Cakaudrove, Tikina o Vuna, tikina o Laucala, tikina o Wainikeli, tikina o Tunuloa, tikina o Natewa, tikina o Savusavu, tikina o Naweni, tikina o Navatu, tikina o Vaturova, tikina o Koroalau, tikina o Wairiki, tikina o Saqani, tikina o Tawake, kei na rua na tikina e rau wase rua tiko, rua na tikina o Wailevu. E dua na Wailevu ena yasayasa vaka-Ra, se na Wailevu West, e dua na Wailevu ki na icabecabe ni siga ki na tokalau, se na Wailevu East. Au kila na noqu a veitalanoataka na vanua o Cakaudrove ena yabaki sa oti, e dua a vakadodonutaki au mai ena noqu a cavuta tiko na Wailevu West kei na Wailevu East. Kevaka e tiko beka e dua na kena ivacavucavuti donu, meda cavuta ena rua na tikina qo, kerekere ni qai tukuna tale ga mai, e? Me rawa ni qai cavuti tale ga yani vakadodonu. Na 16. 16 na veitikina ena yasana vakaturaga Cakaudrove. Ni bula, ni bula vinaka, vinaka vakalevu vei kemuni kece sara na sema tiko mai ena yasana vakaturaga o Cakaudrove. Au nuitaka ni totoka tiko yani na veiwasei ena siga nikua, ni da na gade tiko ki Koroalau. Ia, mai na 16 na tikina ya, eda na gade tiko kina nikua ki Koroalau. Keda sa da gade oti na tikina o Cakaudrove. Au kila ni se qai dua ga, io. Na kena ikarua qo na tikina o Koroalau. Ia, mai na veivakadidike au kunea, me baleta na tikina o Koroalau, e tukuni tiko kina e ono na koro. E ono na koro. Vakabula sara tiko yani vei kemuni kece, na ono na koro ya, o Vuinadi, o Bucalevu, o Nakawaga, Nabua, o Nukubolu, vata kei Vunidogoloa. Totoka dina, raica ya? E na ono na koro e ratou tiko ena tikina o Koroalau. O rau tale ga qo ni dua e a vakabula tiko mai ka cavuta tiko mai na koro o Bucalevu. Au kila o Emosi, e? Awa, awa, mo raica lesu tale qo. Vinaka, vinaka vakalevu. Ia, e dua qo na wekaqu sa ta vakabula tiko mai, e sa cavuta tiko mai o koya na Emosi Mule, e? Bucalevu, io. Bula vinaka, bula re, bula re. Io, raica, levu sara na ka sa da mai vulica nikua. Ena, io, Emosi Mule, e? Bucalevu. Sa totoka, totoka na noda sema tiko ya, au na wilika tale yani na ono na koro, o Vuinadi, Bucalevu, Nakawaga, Nabua, Nukubolu, vata kei Vunidogoloa. Sa totoka, levu ra veiwasei tiko mai nikua, vinaka vakalevu Mima Tamanisau, tukuna o koya ni a qasenivuli tu ena Vaturova Koroalau Secondary School. Sa dina, totoka vakaoti. Dua na koro, oi, o na koro o Nubunicibi, e toka ena ruku ni ulunivanua, na o Uluore. Sa dina, raica. Levu na ka eda mai vulica nikua me baleti iratou na wekada oqo. Vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemuni na veisemati tiko mai ena vuku i Koroalau. Totoka dina ni da raica na veisemati qo o Mima Tamanisau, marama qasenivuli. Au kila ni so tale beka ga era na sema tiko mai qo, era vuli tale ga mai na veikoronivuli mai Vaturova Koroalau High School. Sa vakabula tiko yani vei kemuni kece sara. Bula re, bula re, vinaka vakalevu ena nomuni sema tiko mai na noda vulica tiko levu na ka me baleta na vanua totoka oqo o Koroalau. Ia na ono na koro, ia, me vaka noqu dau tukuni tiko yani, dau lekaleka na gauna ni dua ga na aua na dau goni tukuni, eda na gade ga ena rua na koro nikua. Kere veivosoti tiko yani, eda na gade i Vuinadi, eda na gade tale ga i Nukubolu. Eda na gade i Vuinadi vata kei Nukubolu. Baleta e rua na vanua oqo, e tiko oqo dua noqu vidio totoka, au kunea na mona livaliva, ka talanoataka tiko kina na bibi ni kena maroroi se vakayagataki na qele mai vei ira na cauravou kei na goneyalewa ni Vuinadi. Ena nodra vakayagataka na qele, ena nodra lesu tale ki na qele. E dua na ka au taleitaka sara ga kina vakalevu na video oqo, ko nanuma me da sarava vata, e? Koya eda na gade tiko kina i Vuinadi. Na noda tukuni e tiko mai na vanua vakaturaga o Nukubolu, e? Ia na so na italanoa totoka au sarava tiko qo, au qai raica gona kina ni na vanua o Koroalau e tolu tiko na kena yavusa. Na yavusa o Nukubolu, na yavusa o Koroalau, kei na yavusa o Nasolea. Nasolea. Totoka dina, e? Ni da qai raica na yaca ni veivanua oqo, kei na so na dua na itukuni au kauta mai qo, e tiko kina so na nodra dau vakatokayaca na noda qase. Ena gauna makawa, e? Ena nodra tawa vanua mai, kei na veika era cakava na nodra biu vanua mai, era vakatoka na yaca ni vanua, e? So na gauna, au mada ga ragone, au dau tu dau vakataroga. Na cava mada na vuna e yacana kina o Nukubolu? Na cava na vuna e yacana kina o Koroalau? Na cava na vuna e yacana kina o Nasolea? Na cava na vuna e yacana kina o Vuinadi? E? Bau tu na vosa na gauna da dau taro vaya? Io. E, kevaka e tiko na nomu taro vaya ragone, tovolea mo taro vei ta, taro vei na, taro vei kuku, e? Taro vei tutu, bubu, mo tarogi ira. Baleta ira na tukuna mai, oi, na yacana, e, na vuna e yacana kina o Vuinadi baleta qo. Se na vuna e yacana kina o Nakawaga baleta qo. E? Ia, au noqu raica tiko mada ga so na yaca ni vanua qo, na yaca mada ga qo na Nabua. E? Na Nabua, Nabua mada ga dua na Nabua tiko ya mai Rewa. E? Ni vola tale ga mai vei na vanua tale i Viti tiko kina na yaca qo na Nabua. E, na koro. E, na koro na Nabua. E? Da qai raica kina na nodra dau vakatokayaca na noda qase na gauna makawa. E totoka vakaoti, e? Baleta ni vakaibalebale tu. E, vakaibalebale tu ragone. Ia, da na gade mada na matai ni koro. E, da na gade mada ki Vuinadi. Da na sarava mada qo e dua na video vei ira na cauravou, era dau teitei, ra yalodinataka tiko na nodra teitei mai Vuinadi. E, da na vakabula mada qo vei ira na cauravou kei na goneyalewa era ogaogataka sara tiko na teitei ena koro Vuinadi. Qo na video qo e a turi mai na 2017. Kalata 2017, io. 2017. Io, 2017. Donu vinaka, eratou a gole yani na tabacakacaka ni teitei, eratou qai lai vakasokomuni mai kina na italanoa qo, ko nanuma kina meda na sarava, baleta na noqu taleitaka na nodra lesu tale na cauravou kei na goneyalewa ni Vuinadi ki na qele. E, na bibi ni teitei. E, ko gona qo na vakabula tiko kina vei ira na tata vata kei na nana ra gone, bogi nikua. Ke lakolako so beka sa sega beka nodra cakacaka. E, se so sa ra vakacegui tu mai na gauna ni COVID na 2020, se sega tu ga na cakacaka me yacova mai na gauna nikua. Rairai sa kena gauna meda na lesu tale na koro. Lai teivaki tale na qele, e? Koya dua na totoka dina na video qo eda na sarava sara yani, e? Dou bula, dou bula vinaka mai Vuinadi, qo e dua na video totoka ni vakayagataki qele na koro o Vuinadi. Meda sarava sara mada. Io, sa vinaka, na yacaqu o Jasa Kadivuka. Na noqu itutu na vu ni soqosoqo oqo, au liuliu tiko ni liuliu ni vukevuke me baleta na soqosoqo oqo. Kila na yaca ni soqosoqo oqo na Vuinadi kei Karisito ki na Mataka Vou. Vinaka, o ira na lewe ni soqosoqo ka ra cicivaka tiko na, ko na project oqo. Au rawa niu kaya ke o ira ga era sa biu vuli, ko e kila ni tagane, ko e kilai koya ni yalewa. O ira sa biu vuli, ira sa lewena na isoqosoqo oqo. Rawa ni vakacaca keimami tiko na le 43 na iwiliwili taucoko. Keimami cicivaka tiko na project ko sa lako tiko oqo. The farm management training provided by the Ministry of Agriculture back in 2017 changed the mindset of the Vuinadi villagers and led a group of youths to realize the potential of farming as a business. Kila, 2017 a mai vakayacori na koro e dua na vuli. Na vuli ya keimami marautaka vakalevu, uasivi ni sotavi tiko na gauna dredre, na gauna ni bula vakailavo, na gauna e sega tu kina vei keimami na ka me keimami rawata me bula kina na neimami vuvale, na neimami koro, na neimami vanua. Uasivi na bula vakailavo. Keimami raica ni luluqa vakalevu na vakarau ni neimami soli ka, baleta ga ni sega vei keimami. Io, na cakacaka ni vuli keimami sa mai vakararamataki kina, e solia vei keimami e dua na yalo ni gu. Na yalo ni gu me keimami sasagataka, uasivi na ka raraba. Keimami sa liu sara na ka raraba, na ka e dau liu vei keimami me tabaka kina na neimami taga. Na ka sa rawa ni bula kina na vuvale. Keimami soli tale, sa qai mai caka kina na ituvatuva levu oqo. Me sa caka kina na ituvatuva levu oqo me baleta na ka raraba, me baleta na neimami koro, na lotu, vata na vanua. The unity was such that farmers set aside Tuesday as the day to come together and attend to the project to increase what they have started. Au vakavinavinaka vakalevu ni soqosoqo oqo e soqosoqo dau veirogoci. Keitou digitaki na kena komiti. Keitou levei tiko na kena komiti. Komiti oqo e mata mai na veitokatoka ka ratou tiko ena koro. Vitu na itokatoka, yadua mai na veimata mai na veitokatoka, keitou dau bose ni bera na bose vakoro ena imatai ni macawa ni veivula. Na neitou vakatutu kece ena kau na bose vakoro me keimami lai veirogoci kea. Me kua ni dua e lomatarotaro na vu ni tosotoso oqo. E vaka tiko ena vakarau ni neimami toso na kena qaravi na soqosoqo. Ena dua na vula e tiko na kena macawa, na imatai ni macawa, dau macawa ni koro vei keitou. Na tamata taucoko mera tiko na koro, na imatai ni macawa ni veivula. Na ikarua ni macawa ni veivula, ia na macawa ni kena qaravi na iteitei ni mataka vou. Moniti, keimami dau vakarautaka na ka me baleti keimami, na ka me keimami kania, uasivi na ti, Tusiti keimami sa dau gole mai, matalailai ni Vakarauwai, keimami sa qai dau lesu. Dua na macawa taucoko, ena veivula, ena ikarua ni macawa ni veivula, e dau nona macawa tiko na isoqosoqo. Vinaka, na yaqona koya sa tiko rawa oqo vei keitou, sa na via tiko sara tiko na 3000 vakacaca. Na yaqona sa tiko rawa kei na yabaki sa tiko kina, sa da yacova tiko oqo na ikatolu ni nona yabaki. Koya sa tiko kina oqo, sa qai tiko tale dua tale na iwiliwili, koya tiko rawa levu ya 1000 tale vakacaca, koya tiko na yabaki rua. E tiko tale dua tale na iwiliwili, yabaki dua, koya via tiko na 2000 vakacaca. Koya sa tiko rawa vei keitou oqo. When it comes to harvesting time, it has been decided and agreed upon that it will be used in the obligations of the church, the vanua and the government, and the institutions of their children. Io, ia e dua na tikina bibi vei keitou na komiti. Me baleta keitou sa tiko oqo, keitou a tevu mai, keitou ra vaqaqara mai na kena mai tevutai. Io, sa tiko oqo, keitou sa raica oqo vaka me sa ilavo vei keitou, sa tu oqo. Keitou sa raica tu ni sa oti na leqa. Sa oti na ka keimami dau lomaleqataka tiko na lewe ni koro me baleta na ka vakailavo. Io, na ka keitou sa vakanamata tu, vica na ituvatuva lelevu me baleta tiko ga na neitou koro. Dua, keitou vakanamata tiko na vuli baleti ira na kawa kei Vuinadi na veisiga ni mataka. Io, keitou sa sega ni wele kena komiti, keitou sa nanavuci tiko kina me baleta na kena qaravi na nodra vuli torocake na kawa kei Vuinadi ena veisiga ni mataka. Keitou tale veituvatuva tale eso. Keitou raica rawa me baleta na bula vakailavo neitou koro, dua, na keitou vaqara tiko dua na vanua me keitou na vakatubu ilavo kina. Me keitou na vakatubu ilavo kina, me oti ya na gauna keitou sa tu vinaka, me na qai drodro na ilavo ya me na veikomiti taucoko era tiko neitou koro. Na veikomiti taucoko eratou yavu tiko neitou koro, koya e dau leqaleqa tiko na bula vakailavo e baleta na nodra vakailavotaki. Keitou sa na rawa ni keitou na vakailavotaki ira. Koya na cici, koya sa cici tiko oqo. Na vu ni lalawa keitou sa lako tiko kina kei na komiti. On behalf of the group, Sasa thanked the Ministry of Agriculture for all the assistance that was rendered to them. Io, vinaka vakalevu. Keitou vakavinavinaka tale ga na tabana ni teitei ni rawa ni solia mai e vica na tikini kava. Gaunisala balavu e dina taucoko keitou muria mai. Io, ni da guta na ka me da na rawata, da sega ni rai na gaunisala, se cava tale. Baleta da na toso tiko ga i liu, da na vakanamata tiko ga i liu. Na ka ga keitou marautaka ni sa soli rawa mai na tinikava. Vakavinavinaka vei kemudou na tabana ni teitei, ni rawa ni keitou, ni dou dodoliga mai me baleta tinikava. Keitou sa vakanamata tiko ki dina ni yawa sara mai na vanua, tou tiko sara i loma ni veikau. Keitou sa nanavu tiko kina na komiti me dua na macawa mai qo se na vula mai qo me sa na mai tara kina na keba, me keimami sa na mai keba sara tiko ga ina veiqona. Sasa's advice is to return to the land, for we were made from the land, and the land was made for you. Vei kemuni ga na lewe i Viti, vei kemuni na dau vakayagataki qele, vei kemuni na tu vanua ni cakacaka, sa sega tu na cakacaka. Na qele e tu qo e baleti keda taucoko. Kila ni o bula tiko, e tiko na nomu tokatoka, e tiko na nomu tiki ni qele o vola ka o bula kina. Sa sega na cakacaka vei kemuni na tu vanua ni cakacaka, ni lesu mai na koro. Tiko qori na koro e ciqomi kemuni. E tu kina na memuni, na kemuni, na ka e baleti kemuni ena veisiga ni mataka kei na nomuni kawa. Au sa vakamamasu vei kemuni na lewe i Viti, ni da tosova yani na qele, da kua ni waraka, da toso yani. Gauna dredre da sa lau curuma, da toso yani, na qele ga e baleti keda. E buli ga na tamata me baleta na qele, e buli na qele me baleti keda. Sega ni baleti dua tale, da soli keda yani, da cakava na cakacaka ni vakayagataki qele me rawa ni bula kina na vuvale, bula kina na lotu, na qaravi lotu, na bula vakaveiwekani kei na ka raraba eso. E sega tale e dua na vanua e rawa kina, ena rawa ga na qele. E tu qo na ka e baleti kemuni. E, sa totoka vakaoti na nona veiwasei tiko mai na turaga qo mai na koro vakaturaga o Vuinadi. Ena nona veivakauqeti tiko ya se lima na yabaki sa oti ya, 2017. Kevaka e tiko beka eso era sema tiko Vuinadi ka ra kila tiko beka na cava sa yaco ena loma ni lima na yabaki ya, e rawa ni o ni qai veiwasei tale ga mai ena noda program qo. Totoka dina, e dua na ivakaraitaki vinaka ya, e dua na koro mai Vuinadi. Me vaka e vakamacalataka tiko o koya na totoka ni nodratou cakacaka vata, ra veirogorogoci, vakayagataki na qele, era sa gumatuataka na ilavo sa rawa mai me na biu ena, me vakatubutaki na ilavo, vaka tale ga kina na nodra maroroya na ilavo me veivuke na nodra vuli na gone ni Vuinadi. Totoka, e? Ni da qai raica na veivuke levu e vitu na nodratou tokatoka ena koro o Vuinadi. Vakabula sara tiko vei kemuni kece na gone ni Vuinadi, o ni vakarogo tiko mai na bogi vinaka nikua, au nuitaka ni o ni taleitaka na vidio lekaleka ya eda sarava ka biuta vata na tabacakacaka ni teitei. E totoka vakaoti eda veivakauqeti kina ena siga vinaka nikua. Ia, mai Vuinadi eda na gade sara mada qo ki Nukubolu. Au nanuma ni se bera ni da tukuni, au dau vakaraitaka tiko e dua na mape. Na mape, meda dau sarava mada na vanua cava mai Viti tiko kina o Koroalau. Na sarava mada qo na dua na mape qo, meda raica e tiko mada i vei o Koroalau. Ni bula, ni bula vinaka. Meda na sarava mada e tiko i vei o Koroalau. Kevaka gone ni Koroalau vakarorogo tiko mai, bula, bula, bula re, vinaka vakalevu, bula sia, bula vinaka. Qo, kila ni o ni sa raica tiko mai qo na mape, qo o Koroalau. Toka voleka sara ga qo. Rau veitikivi sara toka ga kei na tikina o Vatorova. Ka rau toka voleka toka qo na tikina o Savusavu. Ka toka sara ga qo na toba levu ko Natewa. Sa dina, eratou veitaravi sara toka ga, e. Toka na vualiku kei Koroalau o Wairiki. Sa qai toka qo na tikina e rua o Wailevu, erau toka na yasana kei na yasayasa vakara, se na yasana ki na ra kei Koroalau, e. Vei kemuni kece na sema tiko i Koroalau, ni bula, ni bula vinaka. Na vitu tale na koro mai Koroalau, me vaka sa da raica tiko na mape, o Vuinadi, Bucalevu, Nakawaqa, o Nabua, o Nukubolu, vata kei Vunidogoloa. Ko qo na ono na koro ena vanua vakaturaga o Koroalau. Ia, me vaka au sa tukuna oti e liu, ragone, eda na gade ga na rua na koro nikua, e a sa da gade i Vuinadi. Ia, qo me sa da na gade sara mada ki Nukubolu. Da ra gade mada ki na Kubolu, meda na raica na veicava sara tiko mada e tu ena vanua oqo o Nukubolu. Me vaka au sa vakamacalataka oti yani e liu vei kemuni ragone, e tolu tiko na yavusa ena vanua o Koroalau. Na imatai ni yavusa, Nukubolu, na karua o Koroalau, na kena ikatolu o Nasolea. Da na gade mada qo e Nukubolu, na nodratou kalou vu o Tunakaudau, nodratou vu o Lele, na nodratou ika na bima, nodratou kau na dakua, nodratou manumanu na beka, kei na nodratou vakacaucauni ravu na tuimata. Totoka dina, e? Da qai raica na veivanua eda dui cavutu mai kina ragone, e tu kina na veika eda kilai tani kina. Noda ika, noda manumanu, na noda kau. Laveliga mada kevaka o kila na nomu manumanu. Laveliga ke o kila na nomu kau. E? Laveliga ke o kila na nomu ika. E? Kevaka o kila tiko qo, ya totoka sara ga vakaoti. Dodonu mo sa tekivu taro vei ta vata kei na. E? Taro vei ta vata kei na. Ta, na cava na noqu manumanu? E? Na cava na noqu ika, ta? E? Dodonu me sa tekivu wasei tiko vakalevu, vakawasoma e vale. E? Ia, koya na tolu na yavusa levu ena vanua o Koroalau. Ia, sa da na gade sara mada yani qo ki Nukubolu, e? Au na raica mada yani qo, qo na ka e matalia kina o Nukubolu. Ena noqu cakacaka voli ena Fiji Museum ragone, e veivakurabuitaki dina noqu a cakacaka ena tabana ni Vakekeli mai Nukubolu, ka dua na ka au rogoca mai kina ni tiko kina eso na nodratou vatu ceuti. E, vatu ceuti. Au kila ni so vei keda ni a vakarorogo mai ena vica na vula sa oti, eda raica tiko kina na vanua ka kunei gona kina eso na vatu e volai. E, ko na vatu volai. Ko qo na vatu era duri sara tu ga ka nodra, ra dau vakayagataka na noda qase ena gauna makawa. Na vakaraitaka mada yani qo so na kena itaba, meda raica gona kina na ka qo e kilai tani kina, ka matalia ka duatani kina na vanua vakaturaga o Nukubolu. E, vakabula sara tiko vei kemuni na sema tiko i Nukubolu ena yakavi vinaka nikua, ni bula, ni bula vinaka. Okay, au mo na raica mada yani qo ni da na qai sarava vata yani na noqu mona livaliva. Au. Okay. Eda na sarava mada yani qo e dua na ka e veivakurabuitaki kina na vanua o Nukubolu. E kune kina eso na mataqali vatu ko ra ceuti vaka oqo, na sa vakaraitaka mada yani qo so na kena itaba, oti da na qai rogoca na noda itukuni, e? Qo. Au kila ni so beka vei kemuni na wekada o ni sema tiko mai Nukubolu, kevaka o ni kila beka so na kena italanoa, e? Au na biuta toka ni qo meda kila, e? Qo. Qo, e so na vatu era se biu sara tu mai ena gauna makawa ragone. Gauna makawa. E, se ra vatu ceuti, era se biu tu ga mai, so na gauna ra qai dau lako yani ra dau vakadidike ena veika makawa, vaka o ira na archaeologist, ra qai dau lai vakatataro, era qai tukuna tale o ira na wekada. Sega, keitou qai yaco mai ke sa tu. E, se so na gauna baleta ni sa yaco mai na lotu, sa levu na koro makawa vaqo, sa sega soti sara ni dau kauwaitaki me vakataka e liu, e. Ia. Da na raica tale mada qo dua tale na itaba. Nuitaka ni o ni na raica qo, dua qo e duri toka qo na vatu qo, vatu ceuti. Ka ratou a vakekeli kina na wekada mai na Fiji Museum. Eratou qai raica gona kina ni so na vatu qo e sa ra 1000 sara tiko beka ga na yabaki na nona dede ni kena tu ena vanua qo. E, ko gona kina vakabula sara tiko vei ira na wekada mai Nukubolu, ka sa mapetaki tale ga dua na turaga ni valagi na yacana o Aubrey Parks. Koya gole mai vata kei iratou nona ilawalawa ena 1960 kei na 1970, ka ratou cakacaka vata kei iratou na Fiji Museum ena kena sagai me mapetaki e so na veikoro makawa vaka oqo. E so na koro makawa. E vinaka ni mapetaki tu so na veikoro makawa vaqo ragone, baleta ni rawa kina vei kemuni ena gauna o ni sa na qase cake mai kina, o ni na rawa ni wasea vei ira na gone na veika veivakurabuitaki, e? Koya se tu ga me yacova na gauna nikua. Dua tale ga oqo au kunea na noqu vakadidike e vakatokai tiko me rara ni veitiqa. Me vaka ni da kila, na gauna nikua sa sega tale ni dua e veitiqa tiko na gauna oqo, na qito makawa. E? Ia, da vakavinavinaka vei iratou na wekada ena tikina o Koroalau, ena koro kece au sa cavuta oti yani ya, ena nodra maroroya vinaka tiko na nodra koro makawa. Nodra maroroya tiko na nodra veikoro makawa. Dua tale ga na vakadidike au kunea, e tukuni gona kina ni e sega ni dau soli vakaveitalia na nodratou qele na wekada mai Koroalau me dau musu kina na ka. Ko gona kina vakavinavinaka kina vei ira na wekada mai Koroalau, ni sega ni dau soli vakaveitalia na nodratou veikau me musu. Me vaka na gauna nikua, sa lelevu era sa ciqoma na ilavo vei ira na lako yani ratou beka na tabana beka ni paini, se vei ira beka na tabana mai Esia, se mai China, era kauta yani ra vinakata mera musuka na nodra kau. Na kau vakadidiketaka ena vica na siga sa oti, ena vuku ni vanua o Koroalau, e levu na nodratou veikau e se tu vinaka tu. Ko gona kina veivakavinavinaka kina vei iratou na lewe ni koro oqo, o Vuinadi, o Bucalevu, Nakawaga, Nabua, Nukubolu vata kei Vunidogoloa, ena nodratou taqomaka tiko ga na nodratou qele. Ko gona kina era gona ka bibi, meda maroroi tiko baleta na noda kau e taqomaka na qele. Taqomaka me kakua ni sisi na qele, na veimanumanu tale ga. So na gauna keda dau guilecava na veimanumanu. Na macawa sa oti, eda veitalanoataka tiko kina na veimataqali qio kei na veimataqali vai era kune tiko ena gusu ni wai mai Dreketi. Ko gona kina ra gone, kevaka o ni gone ni Koroalau, ni vakavinavinakataki sara vakalevu ena nomuni maroroi tiko na nomuni veiqele kei na veiulunivanua kei na kena kau. Ia qo eda sa na gole sara na noda tukuni. Ni sa vakarorogo tiko mai. Ko mai na memuni bilo ti. Ni dabe sara mai ni vakarorogo. Okay. Tiko tiko kina vaqo ena dua na gauna makawa sara ena vanua vakaturaga o Verata. E tiko kina e dua na turaga na yacana o Lele. Sa qai vinakata o Lele me sa biubiu mai o koya mai Verata me sa vaqara vanua. Me vaka da sa veitalanoataka tiko mai, o ira na noda qase ena gauna makawa, ni ra dau biu vanua me ra dau vaqara vanua, era sega ni dau lako duadua. Dau tiko nodra ilawalawa, era lako vata tiko. E? Qo na nodratou tiko voli mai na vanua vakaturaga o Verata. Ia na nodratou sa biubiu mai Verata o Lele, sa qai ratou le lima tale eratou sala vata tiko mai kei Lele. Matai o Vasukilagi, kena ikarua o Virivoli, kena ikatolu o Qiodravu, kei kena ikava o Ratu Sigadamu. O ratou le va, e? Ka kena ikalima tiko o Lele. Eratou sa veinaki sara me ratou sa biubiu mai me ratou sa vaqara vanua. Ratou sa nanuma sara me sa dua na nodratou waqa ni Viti me ratou sa vaqara, me ratou sa tekivu vaqaqara mai. E? Ia ratou tiko vaqo i Verata, ratou sa rai yani vaqo i tai, ratou dau raica tiko mai kina e dua na yanuyanu vaitamera. E, ni da tiko vaqo i Verata, eda na raici na igani, e, eda na raici Ovalau, e, ia eda rai tale ga ni vaqo, e raici Bua vinaka sara tu ga mai. E, sa ratou qai nanuma me ratou sa soko yani, me ratou sa gole yani ki tai. Eratou sa qai gole mai na ilawalawa oqo, me ratou sa gole yani ena vaqara vanua. Ia e dua na ka au taleitaka ena tukuni oqo, ena nodratou tekivu me ratou vakatokayacataka. E, nanuma tiko na ka au tukuna ya. So na gauna era kaya, o cava mada na vuna e yaca ni noqu koro kina o Vuinadi? Na cava na vuna e yaca kina noqu koro o Bucalevu? Na cava e yaca ni noqu koro kina o Nakawaga? Na cava yaca noqu koro kina o Nabua? Na cava yaca noqu koro kina o Nukubolu? Se na cava noqu yaca ni koro kina o Vunidogoloa? Era vakaibalebale tu qo na yaca ni vanua qo. Eratou sa tako sara mai, eratou sa yaco mai ki na yanuyanu levu o Vanua Levu. Eratou sa soko tiko mai, eratou sa vakamuria tiko mai, eratou gole vaka na vanua vakamuria mai o Buatavatava. Eratou takoso mai, tabana ni vakamuri mua eratou cakava mai qo. Eratou sa qai gole mai, me gole mai, eratou sega ni gole cawira ni vaya i Macuata, eratou gole takosova ga mai na toba, me gole mai vaqo ki Savasava. Eratou sa qai gole mai vakamalua ki na dua na vanua ka volekata tiko qo na vanua qo o Savarekareka. A voleka tiko beka na vanua qo. Koya e vakatoka kina na yaca ni toba ya o Balaga. O kila ni so beka vei kemuni ni na rogoca tiko beka dua na yaca ni toba. Laveliga kevaka o sa rogoca beka dua na yaca ni toba. O Balaga. Kevaka o ni kila, ni tukuna sara mai na yaca ni toba qo. Qo nodratou sa vodo tiko mai na lewe lima na turaga qo. O Lele, o Vasukilagi, o Virivoli, o Qiodravu, kei Ratu Siga Davudavu. Ratou na tama ni turaga lelevu qo. Ratou sa gole tiko mai. Ia, nodratou sa biubiu mai, ratou sa donuya mai na toba qo o Balaga, eratou sa qai muria sobu mai dua na baravi e nuku loaloa. Eratou sa qai vakatoka na baravi qo me o Nukuloa. E? Oi, vinaka, vinaka vakalevu. Sa dina, vinaka vakalevu Balaga Bay, vinaka Jone Ravisa, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu tale ga Trix Keresi. Donu, raica qo. Na vanua e tiko kina na iqaqi ni niu. Raica, qo na yaca ni vanua kecekece qo. Totoka. Balaga Bay, vaka tale ga kina na baravi qo o Nukuloa. Nodratou raica gone ni loaloa na nuku, ratou sa qai vakatoka me Nukuloa. Ia, ratou sa qai, na ka sa qai yaco vei Lele, o Lele vaka me nodratou iliuliu tiko. O Lele sa qai taleitaka o koya na rairai ni nuku. Ni nuku loaloa qai matailalai vinaka. Sa qai tukuna o Lele, au sa na ologa mada eso na nuku qo meu kauta tiko. E? Sa qai taura mai o koya, ologa vata mai o koya dua na tiki ni masi, biuta vata kina na nuku qo, nuku loaloa qo, kauta voli vata mai kei koya. Eratou sa qai yaco mai, yaco sara mai ena dua na boto ni toba ya. Eratou sa qai nanuma me ratou sa cegu mada me ratou gunu yaqona. Eratou sa qai vakatoka na yaca ni vanua oqo o Nabaciyaga ni Yaqona. Nabaciyaga ni Yaqona. Raica, dua tale na yaca ni vanua oqo. E? Jone Ravisa, vei kemudou na wekada mai Savusavu, au kila ni vuqa vei kemuni o ni sa na rogoca tiko so na yaca ni vanua oqo, era vakaibalebaletaki tu. Oti, sa oti na ratou gunu yaqona ena vanua bucabuca oqo, Nabaciyaga ni Yaqona, eratou sa qai nanuma me ratou sa cabe ena dua na delana. E? Ia, ni ratou sa cabe tiko ni ya, sa karobo tiko mai na vanua. Sa tukuna sara o Lele vei iratou na vo ni lewe va. Vasukilagi, Virivoli, Qiodravu, Ratu Siga Damudamu, tou vakatotolo tiko, tou vakatotolo me tou yaco i delana ni se bera ni buto. Eratou sa qai vakatoka na yaca ni vanua ya me o Navakariri. O Navakariri. E, ia, dua tale na yaca tale ni vanua ya. E, totoka ni da qai raica na bibi ni yaca ni vanua. E, na kena sema tiko ena nodratou buto vanua tiko mai na lewe lima na turaga ka ratou biubiu mai Verata ena nodratou vaqara vanua tiko mai. Eratou sa biubiu mai, eratou sa yaco yani, sa karobo na vanua. Sa ratou nanuma, o, me tou lumulumu mada. E, me ratou lumulumu na waiwai kamica eratou kauta tiko mai Verata. E, au kila so na marama dau vakasaqa waiwai totoka, na marama ni Verata, se vakacava, qasenivuli Lo, Joselini Batikota, waiwai bui kamica. Eratou sa qai dabe na turaga oqo ena veidelana oqo Navakariri, me ratou sa lumulumu, lumulumu ena waiwai. Eratou sa qai vakatoka na yaca ni vanua oqo o Naveilumu. E, Naveilumu. Totoka, e? Ka ratou sa qai yacova yani, sa oti Naveilumu, ratou sa qai nanuma me ratou sa davo mada me ratou vakacegu. E? Eratou qai rai yani vaqo ina delana ratou tu kina vaqo, e? Ratou raica sara dua na vunikau levu. E? Cava na yaca ni vunikau qo? Na dakua. Ko qo ko na nodratou kau sara tiko ga na wekadatou mai Nukubolu. Ena yavusa Nukubolu na Dakua. Eratou sa qai yacova ena vu ni Dakua levu qo me ratou laki moce kina. Sa qai ratou vakatoka me yacana, yaca ni vanua ya ko tiko kina na vu ni Dakua, o Dakua Moceyaga. E, Dakua Moceyaga. Da qai raica na bibi ni vanua kece eratou vakalokova tiko. Eratou sa mani moce, lutu na ratou moce. Ratou wawale, ratou soko tiko mai dua na gauna balavu, e? Ratou lako tiko mai ya sa ratou wawale. Eratou sa mani moce lutu, mataka lailai. Eratou sa qai dua tale na kena matataubale. Mataka ratou baci cabeta tale e dua na ulunivanua me ratou laki wawa toka kina. Eratou sa qai vakatoka na yaca ni vanua oqo me yacana o Lui ni Kula. E, Lui ni Kula. Me na delana ga ko ratou moce tiko kina ya, o Dakua Moceyaga, i tai, tiko tale mai kina e dua na vanua ya ratou nanuma me ratou gole kina. Na yaca ni vanua ya o Lui ni Kula. Oti sa ratou qai nanuma me ratou sa siro sobu tale mai kei na dua tale na yaca ni dua na vanua vakatautaubutu vinaka ka yacana o Koroniyavu. Koroniyavu. Me ratou sa siro sobu kina. Ia na nodratou sa yaco i ke, na ratou sa qai donuya mai dua na uciwai lailai. Sa ratou sa qai vakatoka na yaca ni uciwai qo o Nabote Yaga. Nabote Yaga. Ia na vanua qo sa ratou sa qai nanuma me ratou sa tawase kina. Isa, vata na loma, e? Ni ratou lako vata tiko mai mai Verata, ratou sa qai nanuma me ratou sa dui biubiu. E? Ia na vanua tale ga ratou sa mai tu kina qo. Nanuma na ioloolonuku ko koto voli tiko mai o Lele. E? Ko na vanua sara ga ya sa qai nanuma o koya, au sa na sereka tale na noqu tiki ni masi ko olo tiko kina na nuku loloa mai Nukuloa, meu sa na mai buluta ena vanua oqo. E sa na mai noqu vanua tale ga ya. E? Sa qai yacana i vanua kina ya o Nukubolu se o Nukubulu. E? Koya totoka gona kina ko na noqu taro au a taroga tiko. E? Mai liu ya. Cava mada na vuna e yacana kina o Nukubolu se o Nukubulu? E? Ni yaco mai na gauna dau veiveisau na yaca, e? Ia qo na italanoa qo lesu tale kina gauna ya. Ena nodratou turaga o Lele, ena nona kauta voli mai na Nukuloa, mai na baravi o Nukuloa, me sa mai buluta ena vanua oqo. Ko sa yacana tiko qo o Nukubolu se o Nukubulu. Totoka, e? Sa qai mai tiko ena vanua oqo o Lele, ka sa nodratou vu na turaga kei na marama mai Nukubolu. Ena nona sa mai tiko ya e Nukubolu, sa qai rau vakaluveni kei na watina, sa qai lima na luvedrau. E, lima na luvedrau, qo na yaca ni lima na luvedrau tiko qo, e? Na matai ni luvedrau o Nainavari, na kena ikarua o Cadre, na kena ikatolu o Raitava, kena ikava o Galuwale, kei na kena ikalima o Batinaci. E, Batinaci. Totoka dina, e? Qai laurai na vakadidike qo me vei iratou na lima na luve i Lele, ko ratou sa mai sucu qo e Nukubolu, eratou sa qai mai umani kina koya na dua, rua, tolu, va, na lima, lima na mataqali ka ratou sa tiko qo e Nukubolu. E? Koya na matai ni mataqali o Nukubolu, karua o Cabeu, katolu o Nabulebulewa, kena ikava o Bavana, na kena ikalima o Koreiwau. E, totoka dina ni da qai raica na noda veitukutuku makawa era tu vaqo ra gone, era vakaibalebale tu. Vakaibalebale tu. Ia mai na noqu vakadidike, na veika keitou vakasokumuna mai, o Nukubolu, na nona mataqali o Nukubolu e nodratou mataqali turaga. E tolu tiko na nodratou tokatoka, tokatoka o Nukubolu, tokatoka o Nadilo, tokatoka o Vatutogi. Na kena ikarua, na mataqali o Cabeu, eratou matanivanua. E, mataqali o Cabeu, eratou matanivanua, rua na nodratou tokatoka, tokatoka o Cabeu kei na tokatoka o Matana Kacuwai. Katolu ni mataqali o Nabulebulewa, eratou Batileka. E va na nodratou tokatoka. Na Bulabulewa, o Vui Rokuiri, na Rara, kei Turiwai. Eratou bateleka. Na mataqali o Bavana, e rua na nodratou tokatoka. Bavana vata kei Sabeua. Ratou bati balavu. Sa qai tiko na kalima ni mataqali, o Koroiwavu, e tolu na nodratou tokatoka. Koroiwavu, na Susuleka, vata kei Nayaqe. Eratou bete. Da qai raica qo ragone, mai na italanoa ya, o ratou gole sara mai Verata, eratou sa mai tiko qo ena koro totoka o Nukubolu, ka mai bulu tiko kina na nuku, ko e kau sara mai Nukuloa. Ka sa mai vakaitikotiko kina me yacova na tikina gauna qo. Totoka, e? Ni da qai raica qo na nodratou itukuni, na koro vakaturaga o Nukubolu, kei na yavusa o Nukubolu. Vakatulou saka tiko ena veidela ni yavu tabu kece sara au sa cavuta oti oqo. Au nuitaka ni na noda mai veitalanoa nikua e vakatitobutaka na noda kila ka, kei na isema vakaveiwekani, kei na kena bibi me wasei na veitalanoa makawa oqo vei ira ragone. E ragone, au nuitaka ni o ni sa kila tiko na veitukutuku sa cavuta oti yani oya. Na bibi ni noda kila na noda itukutuku makawa. Kevaka iko vinakata mo kila na nomu koro, nomu yavusa, nomu mataqali, nomu tokatoka, na nomu icavuti, na nomu kau, nomu manumanu, na nomu ika, kena gauna vinaka sara ga mo taro vei Ta. O Ta na qai wasea, ke tiko vei kemuni i vale o Kuku, e tiko i vale o Tua. Qo sara ga na kena gauna meda veitalanoa kina, ni ra rawa ni ra na veiwaseitaka mai na isema kei Nukubolu, mai Nukubolu, na tikina o Koroalau ki Verata. Eda qai raica kina na veiwekani makawa e se tu sara mai na gauna makawa sara i liu me yacova mai na gauna nikua. Vinaka vakalevu sara ragone, au nuitaka ni o ni taleitaka na noda rogo tukuni ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara vei kemuni kece na gone ni Koroalau, o ni vakarogo tiko mai nikua, ni vakatudaliga mai. Au na vakabula vakamoce tale tiko na lima na koro mai Koroalau: Vuinadi, Bucalevu, Nakawaga, Nabua, Nukubolu, vata kei Vunidogoloa. Ia na tolu, na ono na koro ena vanua vakaturaga o Koroalau. Vakatulou saka tiko ena veikoro kece au sa cavuta oti yani ya. Au nuitaka ni da na sema tale tiko mai ena Siga Tabu ka tu mai, eda na gade sara tiko na tikina o Kubulau. Kevaka o gone ni Kubulau, se vosa ni Kubulau, se mai Kubulau beka o nomu kuku, ni sema mai. Na macawa ka tu mai, na Siga Tabu, na 5 na kaloko ena yakavi. Sa vakavinavinaka tiko yani vei kemuni taucoko sara, vakavinavinaka vei Ta, vakavinavinaka vei Na, ena nomuni sema tiko mai ena siga vinaka nikua, ena veitalanoa o ni wasea tiko mai ena siga vinaka oqo. Awa. Okay, awa, chicks. Io, donu vinaka, donu vinaka. Io, dua tale o guilecava me wasea, vinaka vakalevu, chicks, io, mataqali o Vatulalakea. Vosota sara vei iratou na wekaqu na mataqali Vatulalakea, e rua na nodratou tokatoka, o tokatoka Vatulalakea kei tokatoka o Nabunidavuli. Tokatoka o Nabunidavuli. Vinaka vakalevu, Trix, na nomu tukuni mai ya, na koro, na vosoti au, na mataqali o Vatulakea. Io, sa qai cavuti yani ya, e? Vinaka, vinaka vakalevu, raica. Vinaka ni da sema vata tiko nikua, ka levu na ka eda mai vulica vata ena noda biuta vata na veimataqali eso ka tiko ena vanua vakaturaga o Nukubolu. Ke tiko tale eso na ka o guilecava, kere veivosoti sara tiko yani vei kemuni, Trix, kevaka o vinakata tale mo wasea tale mai so na ka, mo tomana tale yani se mo vakadodonutaka, ni qai tukuni tale mai na rawa ni qai wasea tale ga na nodatou ivatavata qo. Marautaka, kere veivosoti tiko yani vei iratou na mataqali Vatulalakea, niu voleka sara niu guilecavi kemudou. Au marautaka ni vakadodonutaki au mai o Trix Keresi. Vinaka. Au sa vakamoce yani vei kemuni ena loma ga ni dua na aua oqo, da na sota tale tiko mai kina ena noda na gade tiko i Serene, ena sema tiko mai kina o Isikeli Tubuna, ena noda veitalanoataka tiko na veitalanoa eso se na vakatataro e lako tiko mai ena vuku ni curu vanua ki Australia. Na curu vanua, se vuli, se gade, se mo gole sara ga mo lai lewe ni vanua. Ni qai sema mai ena 7 na kaloko. Sa vakamoce yani vei kemuni taucoko sara, ni moce, ni moce mada. Moce ragone.